Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, i s d-nuɣal, xas akka iruḥ lḥal, attan d 10:40 dakini, lweqt i ttunrejistriɣ la vidéo-yakini, bac kan ad d-nawi ɣef yiwen umyurar ajdid i d-terna la JSK, tewwi-t-id, recruti-t-id, donc iruḥ-d ad renforcer la JSK. Wakini d waki d-tettwalim ar tama-inu, Usama Ben Ɛeṭṭiya, yestenyan 4 snin ɣer la JSK. Usama Ben Ɛeṭṭiya ilul ass n 14 ɣuct 2005 di Wehran. Netta, ɛla kulli ḥal, dans une vidéo, yenna-d: "Sɛiɣ laṣel-inu lǧiha n Iɣil Ɛli, di Bgayet." Donc, yerna-d ar la JSK, wwin-t-id acḥal ayagi, ɛla kulli ḥal, yetteddu yisem-is belli ad t-id-recruter la JSK, mais ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, armi d ass-akini nɛeṭṭel akka, ur d-nefki ara l'annonce-akini, axaṭer teffeɣ-d en retard, teffeɣ-d exactement ɣef acḥal i d-teffeɣ, akka d-tettwalim dakini, 1 ssaɛa yakini, donc ɣef 9:30 à peu près i d-teffeɣ l'information. Nenna-yas ad tt-id-nawi, en même temps ad d-nesmekti, donc akka d-tettwalim dakini d acu i d-annoncer la JSK. Donc, la JS Kabylie a officialisé la signature du contrat du jeune joueur Oussama Benatia pour une durée de 4 ans. Ansuf yis-wen, ansuf yis-k, bien sûr. Voilà, d amyurar ajdid. Ass-akini, deg wass-akini dɣa, ass-akini tannoncer déjà terbaɛt la JSK belli tewwi-d Ḥemza Mouali, c'est un défenseur, akka am netta, akka am Usama Ben Ɛeṭṭiya. Donc, Ḥemza Mouali i d-annoncer diɣenni ass-akini terbaɛt la JSK, tewwi-t-id ɣer tama-s. Donc, il se renforce, mercato yetteddu, ur neẓri ma ad d-rnun kra. Heddren kra n yismawen, heddren ɣef Belɛid, isem n Belɛid, aṭas n lhedra fell-as, mais ar tura mazal ur d-iban ara. Heddren ɣef yisem nniḍen Ferḥat, ar tura mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. Balak sya ar azekka ad d-ibin. Donc, voilà, d wikini ad d-smektiɣ kan anwa akkit i d-tewwi la JSK deg unebdu-yakini. Ayman Meḥyus, akka d-tettwalim dakini, Laïd Chahine Belawel, défenseur central, ula d netta, Bada Joseph Arthur, c'est un milieu central, mbeɛd Mohamed Reda Hamidi, netta yella i la JSK la saison-agi ifuken, d acu, nniqal d areṭṭal kan i t-id-terḍel la JSK, tikkelt-akini terna-t-id, donc yuɣal tura yestenya i la JSK akka ɣef 3 snin. Donc, Ḥamidi dayen yeqqel la JSK, nniqal terḍel-it-id kan di tama n le PAC. Voilà, donc, la Ḥemza Mouali, donc défenseur ula d netta, wakka tettwalim, donc, ass-akini, deg yiḍ-akini, txebber-d la JSK belli tewwi-d Benatia Oussama, tewwi-t-id bac ad irenforcer l'équipe n la JSK. Akken teẓram, l'équipe n la JSK aseggas-akini ad turar mačči kan championnat, ad turar mačči kan la Coupe d'Algérie, mais surtout la Ligue des Champions. C'est l'occasion ou jamais ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK ɣer tqacuct n ddabex uḍar n tmura n Tefriqt, anda déjà isem-is d ameqqran, yettwassen s waṭas. Donc voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akka lexbar-agi i d-yeffɣen, Oussama Benatia, la sixième recrue officielle. Mazal ismawen nniḍen, balak ad d-kecmen. Llan wid, yeɛni, ixeddmen des essais dihin ay Ṭṭurk, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen. Ad nẓer tura ma yella kra ar zdat, ad as-id-nawi. Ad d-smektiɣ kan diɣen belli llan kra n yismawen, les joueurs n la JSK i iruḥen. Nezla terḍel-it la JSK i terbaɛt n MB Rouissat i d-yulin aseggas akini di Beccar, donc, i d-yulin ɣer la Ligue 1. Adem Rǧem diɣenni d ayen iruḥ, tabeɛ tura yiwet terbaɛt di Maṣer. Ɛli Ɛemric yerza netta ar l'Olympique Baqbu, ma d Berkan netta yerza ar yiwet terbaɛt n Qatar. Lweqt ideg i niqal nenwa ad iruḥ ar yiwet terbaɛt la Belgique. Taggara, tarbaɛt n la Belgique ur twufeq ara les conditions i texdem la JSK bac ad tefk, ad iruḥ, ad s-tefk lekwaɣeḍ-is, donc iruḥ ar Qatar, voilà, Berkan. Donc, anwa nniḍen? Dris Abdelhamid, netta diɣenni ass-akini yeffeɣ-d s wudem unṣib belli yefsex leɛqed-is akked la JSK, iruḥ à l'amiable, neɣ xaṭi, le 2 août, le 2 août i d-yeffeɣ yisem-is belli dayen iruḥ Dris Abdelhamid, yedɣer la JSK. Mazal ad nwali ar zdat l'évolution, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Voilà, d aya kan ara wen-d-iniɣ akka s lɛejlan. Atan iruḥ lḥal dakken atan 11 ɣer 4 dakken deg yiḍ. Surfet-iyi, mačči d la faute-iw, mačči d la faute n wiyaḍ, kul yiwen ixeddem akken yezmer. La JSK tanonsi-d, donc, le départ akini n, amek i s-qqaren, n Benatia, tanonsi-t-id waḥed n ssaɛa, ssaɛa d nnefṣ ayakini, à peu près, un peu plus n ssaɛa d nnefṣ i t-id-anonsi, yestenya i 4 snin di la JSK. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat, iḍ yelhan, tirga lɛali, akken ma tellam, anda tebɣum tilim, ur tettut ara, xedmut j'aime, xedmut, amek i s-qqaren, partagiwt les liens n la vidéo, bac ad twalin wiyaḍ, ad walin lexbar wiyaḍ. Ma tessaɛdem-aɣ di leḥwayeǧ akini, bien sûr, ad naméliorer la qualité de travail-nneɣ, mazal ar zdat, qrib ad yebdu le championnat, donc, ad nazzel, ad d-nawi isallen iṣeḥḥan. Nekkni nettawi-d kan isallen iṣeḥḥan, ayen yellan officiel, ad wen-t-id-nessiweḍ di lemkina akken qqaren s teqbaylit lɛali, s wawal lɛali, mebla ma nesqerdec geɛrar n wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.